Pernah pasti kalau berantem kayak gitu. Oh ya. Orang mana pindah. Ketutup lagi saya nggak gerak kan lagi begini tadi tuh. Jangan taruh. Batuk lu. Aduh. Mas, Mr. Ale agak sini dikit. Oke. Sini. Nah, oh ya. Nah, udah aman? Aman. Udah. Aman. Udah. Aman. Tadi apa dah? Pertanyaannya saya Berantem. Iya, berantem yang paling terparah karena terparah. Enggak sih kalau berantem parah. Enggak ada sih kayak kecil-kecilan, rata-rata kecil-kecil enggak ada yang gede-gede. Oh, kecil-kecilan. Contoh karena kesalahpahaman apa? Ngetik tahu jadi U-nya jadi iya.